Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Sobat Youtuber, terima kasih sudah mampir ke Cimida Channel, channel yang memberikan berbagai tips yang mungkin bisa menginspirasi teman-teman semua. Buat teman-teman yang merasa takut kalau batuk-batuk dan tenggorokan gatal dan kering, jangan khawatir, Cimida punya resep jitu yang biasa Cimida minum hampir setiap hari untuk menjaga daya tahan, menjaga agar tetap fit dan sehat. Cimida itu hobi banget dengan obat-obatan herbal. Nah, bukan anti dokter, tapi Cimida jarang sekali ke dokter. Kalau memang nggak terpaksa banget, tuh biasanya enggak. Jadi suka bikin racikan sendiri, lebih yakin dan lebih percaya gitu. Karena sekarang ini kan lagi rawan virus. Banyak sekali teman-teman kita yang mengalami atau terkena virus ya. Nah, salah satu gejalanya itu adalah batuk dan tenggorokan gatal dan kering. Banyak teman-teman yang bingung kan, kadang-kadang kalau batuk-batuk dikit langsung takut, langsung parnoan, langsung gimana nih, jangan-jangan kena virus nih gitu. Apa aja resepnya? Apa aja yang dibutuhkan untuk membuatnya? Jenisnya minuman ya, seperti ini. Gampang kan bikinnya ya? Setelah jadi, kira-kira seperti ini. Seperti teh. Minuman herbal, jahe, kayu manis, dan sedikit garam. Jahe itu menghangatkan tenggorokan, kayu manis itu berfungsi untuk apa ya, bisa cari sendiri dah di Google. Yang pasti jahe menghangatkan, dan garam itu berfungsi untuk antiseptik, yang buat gatal-gatal itu bisa hilang dengan sedikit garam. Garamnya dikit aja, jangan banyak-banyak, nanti keasinan. Kita minum ya. Kita minum dulu. Kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Tenggorokan langsung hangat. Insya Allah jika teman-teman rajin mengkonsumsi minuman ini, terjaga kesehatannya, tenggorokannya cepat sembuh, batuk-batuk hilang, virus no. Oke, teman-teman semua, segitu aja tips dari Cimida kali ini ya. Semoga teman-teman sehat selalu dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajin mengkonsumsi minuman ini, insya Allah sehat terus. Gak ada jaminan sih. Penyakit kan bisa datang kapan aja, tapi ikhtiar wajib dong. Kita habisin ya. Ini juga bisa dicampur madu atau susu, sesuai selera. Fungsinya sama. Lumayan enak kok, nggak pahit. Segitu aja tipsnya dari Cimida kali ini ya. Semoga bermanfaat dan bisa membantu. Jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa klik tombol like dan share sebanyak-banyaknya agar teman-teman yang lain juga pada tahu. Dan jangan lupa juga subscribe dong Cimida Channel. Terima kasih ya teman-teman semua. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.